Di. Ayun o, lumapit. Dali. Ganda. Isa. Mistiso tong isa, mistiso. Yan, nagtatrabaho. Mga gulay yan, mga gulay. Itik yan, itik. Dito tayo sa ano, camel. May camel dito eh. Camel saka yung may kabayo dito na ano, gamay. Ayun, kita nyo yun. Yan o. Hello. Ano pangalan nyo? Ito yung usap natin. Ganda dito guys. So, ayun. Lawak. Karugtong to dati yung mga tupa na inano ko. Hindi ko nakapunta dito eh. So kita tong mga camel na to eh. Ayan sila oh. Laki ng itlog. Halika, halika. Tsura kita, dali. Ayun o, lumapit, dali. Ganda. Mistiso tong isa, mistiso. A few moments later. Halika, halika, halika. One eternity later. Eventually. Ayan. Meanwhile. Tama na. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.